ya bu, nggak jelas hidupnya ya. Pokoknya pahit dunia ini, kena tipu lagi, kena waluhi. Tahu gak ikam bahasa walu? Ah, ikam ini. Aku lagi yang kena dimarahin, serba salah memang aku ini. Udah keringat jagung keluar. Sedih kalau diceritain. Begini memang nasib. Bukan upau. Ceritanya ini si Sultan lagi di sidang sama bubuhannya. Gara-gara dibohongin, salah nunjukin jalur. Masih mau dia. Parah. Dengar. Si Sultan salah. Gimana? Lagi di sidang tengah hutan. Jadi kalau kayak posisi kayak kamu gimana nih posisinya ini? Kalau udah di sini nih, hukum rimba yang berlaku sudah ini. Kamu yang bisa mengungkapkan itu dan kira posisi Harus mengaku dulu pokoknya dia salah, baru selesai ini sidang. break makan siang, break makan siang. Kesimpulannya, Makan maksi. jadi nggak dilanjutkan perjalanannya. Maksi dice. Aduh. Jadi gimana Sul? Habis makan siang. Kemana lagi? Kemana lagi? Terserah mau kemana. Yang penting makan siang dulu. Kita ke pondok dulu kan, makan siang. Nanti kamu dilanjut sidang itu habis makan siang. Kalau yang lain-lain nggak tahu pokoknya. Kamu sudah siap kah? Siap. Sidang setelah makan siang. Pokoknya 24 jam aku ini. On terus. Gimana ini Hakim? Pak Hakim gimana Pak Hakim? Pokoknya hancur kita hari ini Wal. Kesimpulannya gimana? 1 bulan Wal, 2 kali dikerjain sama adek. Jauh-jauh jalan, cuma dapat lu tukang kerjain aja. Jadi kita balik ini. Balik Wal, karena sudah ada yang ngomong kampung tengah lapar Wal. Oke, langsung kalau begitu. Janganlah santai di dalam sangkar, nanti dia mengamuk. Santai di pagruk, menambah persoalan kegedean.